Hello, welcome to The Bridge. We are The Bridge, connecting everyone, big and small. Our commitment is to bridge the gaps between leaders, individuals, organization, institution, and most importantly, between leaders and public in the Kuki-Zo society. Let's break the barriers together. Thank you. Hey, minute 7 lang. Hung vai gei jep tauvin, Pu Tonglet jong hung lut tan, chule Doctor Sasang jong hung lut tan. Tua hi Pu Thangminlen Kipgen hi i ngah u hin. Ipi hile, participant ho jong hung lut jep na ding hin. Chomcha khat na ngah jep utin. Hiti ding chun, adeh in guest speaker ho jong i phone u hin lang, chuta teng le, i camera u jong le, setting chu na kisem to ding in, i kihetsah uve. Ipi hile, tuni lha a Bridge ho tohgonna noiya kihoulimna ho ina bol thei diu hi. Hiche tabang program organization bol ho Bridge ho chunga kipa thu sei uvin, chuta teng le hitabang phat pha ipi uva, adeh in i dinmun thu a hi kihoulim thei ding dinmun a Pathen in eikoi u hi i vangphat nau khat ahi jeh in, hitabang phat pha ipi uva Pathen chu thangvah in umhen lang. Tuni lha hi i society uva dinga kihoulimna dinga poimo tah issue ahin, hiche chu gam leiset toh kivaihom dan thu ahi, land holding system thu ahi, land holding system toh chieftainship thu ahi, i kihoulim diu ahin. Hiche kihoulimna diuva hi tuni lha hi guest speaker a i panpi u hi, khatna hi Pu Tonglet Chongloi ahin, ama hi tutu dinmun a hi Kuki Chief Association a hi president ahin. Chuta teng le president ahina bana hi ama tah jong haosa khat ahin. Tuni hiche gam leiset thu le haosa a kivaipoh nau chungchang sei dinga lom tah khat ahin, ama chunga kipa thu sei uvin. Chuta teng le academician langa Doctor Sasang, jaum tah Doctor Sasang jong aumin, ama hi assistant professor ahin. Aman assistant professor hi toh lhon a hi academic point of view toh scholar view a hi, haosa system a kivaipoh nau hi ichan a pha, ichan a hi sei ham ti hi aman jong academic point of view hihen lang and contextualization eibolpeh diu jong le ama hin eibolpeh diu hin tin, ama chunga jong kipa thu sei uvin. Chuban kit teng le Pu Thangminlen Kipgen, ama hi tutu a dinga hi Sadar Hills Kuki Inpi a hi president ahina bana hi ama tah jong haosa khat ahin. Hiche chung thu kihoulimna dinga hi amahon jong phat apeh doh u hi, amaho chung cheh a kipa thu sei uvin. Tuchan hin participant hi kahet khel lou le 30 ho bep ihiuvin. Ipi hile, ajao nom tamtah ama net kisuh lou jeh a jao lou, hung jao lut thei lou um intin, hung jao thei phat phat teng le host hon abona chu admit nin bolpeh jing diu ahi. Ajeh chu chulanga hi chu hi kiboipi teng le discussion hi aboi nom in, host hon chu ho chu phat a nin boipi diu, hung lut ding cheng cheng pha nasah cheng cheng chun hon chu ho cheng chun hin vetsui diu ahi, i kitem nau hi. Amasapen in, tabang phat pha ipi uva Pathen i thangvah nau bana hin, i kihoulimna diu hi Pathen kimapui sau tin, i kihoulimna diuvin tuni lha in Pathen koma i phat teu na lhandoh tin, i phat teu lhandoh dingin, Reverend L V Doungel in ima jouse Pathen anga lhandoh ding ama phat na piu te. Pathen koma tao u te. He Pa, na lungsetna jal in, tuni kiti nikho nei musah jing uvin, Kuki te hi gam leiset neilou kahi uvin. Ka chennau Manipur gamsunga boina le hahsatna kum khat val hung hita jongle, nangin na koma thum ding le tao dinga mi phabep khat na koi jing ding i man loupi ka thangvah in ahi. Pakai, tuni jan jong hiche video ahilou le mobile ho mangcha a kipunkhom Zoom meeting hin nei ding kahi uvin. Hiche a thusei ding ho jong nangin phatthei boh a, amaho loupina ding hilouvin nangma loupina dinga seidoh theina diuvin, ka gamsung le ka veng sung uva Lhagao Theng in eipuihoi diuvin ka taovin ahi. Pakai, keiho bol thei imacha umpoi. Ka chen theinau jong nangma thu ahin. Ka gal ka jo diu, ka jo lou diu nangma thu ahin. Ahinla nangma houna thei, Nangma a pumkhat kahiuva, hiche Meitei thingbul songbul ho ho hitoh kahung kichom khen uva, Pakai nangma houna gam dihtah le mun dihtah kanei theina diuvin, Kukite hi nangma Lhagao Theng in hin panpi a, vaihom le natong ho jouse jong phatthei hin boh din katao kit in ahi. Tuni lhah phatna adeh a, houlimna hin mang ding ho jouse hin nangma lamvei a, Lhagao Theng kithopi jal a, tahsa in chenna hihen lang, Lhagao lama jong nangma dungchan phatna dinga houlimna ho anei theina diuvin, ahoulim ding jouse nangma Lhagao Theng in hin puihoi ding ngaichan, ka Pakai Jesu minin katao u ahi. Amen. Amen. Kipa ume, Reverend Pu, lungmon umtah taona nei man peh uvin. Kipat diu tah jeh in, participant jouse koma temna le hetsah chu hile, online na kihoulimna hi jeh hin, akhatna in speaker ho net ahung hoilou teng le hin, dei banga athusei u ijah theilouna phat hung um intin, chuteng le chun ina hetthem diu jong hi kihetsah uvin. Anina in, speaker ho houlim teng le ahoulimnau hi asuboi thei, background noise tamtah hung um jeh hin, chea chu, na mobile screen chu tong khat le chun, microphone hung lengdoh intin, chutah teng le, video kiti khat chu hung lengdoh intin, hiche ho cheng cheng hi ga tong khat le chun mute nahi jeng ding ahin. Ijat in eu jong le chun nang aw kija talou ding, hiche chu neina bolpeh diu hi ikihetsah nau ahi. Abanin, koi tabang, chulai Zoom meeting a hin, message a question hin bol jong i um jiuvin. Kihoulim lai hin, hiche hi iboipi teng le lunggel hi ahung boi nom jeh in, chea bol thei jong chu bol teng ahin, kaga deisah nom chu hile, koi tabang thudoh, akamchang tah dong nom lou, ahivanga jih thoa thudoh bol nom hon, keima personal WhatsApp ma jong nin thot thei u hin, keima personal nin thot diuva le ka number hi 83110066236. Avel in sei kit ing kati, 83100066236 a hi WhatsApp ma hi question thudoh ho nin thot thei u hi. Hiche dungjuia chu ken jong, hiche na thudoh ho chu kamanchah a guest speaker ho hi kihoulimna chu, thudohna kanei thei hi. Achutah teng le, hiche hi guest speaker ho phat akipeh a, amaho hung houlim jou teng jong le hin, koi tabang thudoh akihoulimna amaho in, donbutna anabol jou lou ho, nalungkim louna ho ama jong le, chuteng le chun thudohna phat ho chu kipeh to diu ahi. Chule guest speaker ho koma katemna nom chu hiche hi kihoulimna hi jeh hin, akah lah teng le hin, ihoulimnauva point ho hi, nasuhchet diu deisahna jeh a chu, nahoulim ban tah jong hi, hiche point ho chu hin mangcha a, question, thudoh chu jat chom jong kibol thei hin, chuteng le chun kathusei ban neilah pi ti ho chu nagel pou hitin. Athu hin kinel sao tin eiho hi, ikinel nau hi, eima ho hi personal in, kilah pou ti ti chu avel a ikitemna nom ahi. Khantouna ding a ibol u hin, kihetkhelna ding a ibol hi pouve ti hi jong hi ana sumil pou hite. Hijeh chun, tuni lha in, kasei bangin, ja dinga lom, Pu Tonglet aumin, Doctor Sasa aumin, Doctor, sorry, Pu Thangminlen hi um ham lou ham ti kahetchet nom e. Pu Thangminlen um le, acha, kipa me. Kipa me, ana liam utin. Iphat teu hi 15 minutes val ahung che tan, tuin thudoh hi kipan jeng utin. Thudoh hi amasapen in Kuki Chief Association a lamkai Pu Tonglet kahin doh nom in. Thudoh chu ahile, lungset tah in, na microphone chu mute bol vo. Ti thudoh chu ahile, hausat hi Kukite dingin identity khat ahi, itiuvin, ikiletsah peh uvin. Hausat system hi eiho dinga i identity u hin, hiche hi isuhbei niu le ima thah diu ahi, ti loi aumin. Abang khat chun, hausatna ikivaipoh nau hin, khantou louna, machal louna, mi phat lalna ahi ti hi, tulai tah hin chiteni hi akikalto jingin. Khopi lhingset isem thei lounau jong hi, haosa a ikivaipohna jeh u ahi. Khopi lhingset ihi thei lou jeh u chun, development a jong, thilpha tamtah ichan jou pouvin, gal le tol dinmun i um jongle, khopi lhing ihi lou jeh u chun, ikho iveng u, iveng doh pouvin, gal lai jongle, amangthai, thi le mantoh chu eiho ahiuve. Igam jong ihuh jou pouve, ti hi, tulai mi tamtah kinelna hin, hiche hi, nangin ipi nagel em? Avel in hin sei kit leng haosat hi, eiho dingin i identity u hin hiche suhbei lou ding, hiche suhbei niu le, ikhonung diu umpoi, tia ding loi umin, tia chu haosa kivaipoh hi suhhat ding hi ti loi umin, abang khat chun, haosa kivaipoh jeh uva hi khopi lhing um thei lou hin, khopi lhing um thei lou jeh a chu khantouna jong hi gel banga hi thei lou, chutah teng gal le tol lai jongle, mi toh kigaltona hin akiding jou poi, ti hi ahin. Hichea hi nang lunggel ipi ham? Pu Tonglet nang kandoh na hin. Kipa me. Kia kiam na ja. Kia kijai, kijai. Enge. Kipa me tunia, chulai Zoom meeting a hung jao lamkai jouse masang kajah nau kan pe nahi. Adih e nasei jouse chu. Ahinla, tulai gal lai ahi jeh hin, asei jouse hi adih in, asei jouse hi athem in. Ahinla, adih tahbeh, atahbeh beh kiti chu, achung hin chi lamkai hon, themkhat ihet them diuvin themkhat kaga sei nom. Tuchung Meitei ten gal a in bol uva, phai sunga kona in thau a. Amo chang sese, kiche uvin ta in dal uva. Army ho lamkaina kona igam sung u in kitha u, hung kitha doh. In jot u chu eiho gam ahin. Kuki gam ahin, thinglhang gam chu. Hichea chu thinglhang haosa hon, hiche lai hi Kuki ho gam ahipoi, hiche keima gam ahi ti vang chu koiman seipon tin. Eihon, ivet bebe uva, isei bebe uva, igam sung uva hiche phat uva eihon ilungmong uva, haosa ho jong kipah uva ahi. Haosat hi inei uva chu Meitei te hin eithei da uva, adehset a Meitei Chief Minister Biren hin athei da pen ta le, asuhmang nom pen ta, eiho identity ikihetnau, ikimelchilnau, eiho iloupinau ho jouse hi thaimil a suhmang a, hiche koi ding ati le, hiche ihaosat nau, chieftainship ina nei pau, right nei pau hin. Hichun ahena chu jouse suhmang ni ringa chu gal a in bol u ahi tin ken kalah in. Gal a in bol uva hi tuchunga haosa ho chakhat hin right ho hin anei u henlang, igam u hi ana um hi henlang, haosa ho hin ana huchil chal hi u henlang hile, hoilai ham igam u chu? Eiho gam ding chu Kuki gam, Kuki gam itiu chu hoilai chu hiding ham? Hia chu haosa hon igam u ina hutup uva, igam sung u ijot thei uva ahile, igam sung uva chu ichen u ahin. Kasei nom pen tavang chu, Meitei ho kipana ding le Meitei ho thanop nopna dinga eihon haosat kisuhmang ute ti vang hi tu pet ta dinga vang aphat hijep lou ham tin ken kalah in. Hichu 2023 February a Chief Association General Assembly a chun akisei in, haosat hi kivaipoh dan, land holding system hi iti bol dan ti chu Doctor Sasang jong ana jao le kilom sa chu. Sa chun lamkai miching mithem ho tamtah in hilchenna jong inei uvin, atile kikeuna jong inei uvin. Hiche hi asuhmang phat nikho hung inte. Tu tahtah ibol uva le vang, hiche hin eicho hing u hin, hiche hin igam u eiphondoh sah u ahin, tutua hiche suhmang ding kiti vang hi dihjep lou dam tin ken kagel in. Pu Tonglet, chulai chun hung lut jam in kating, asuhmang phat hung um nante nati hi, achutia le haosat hi, haosat system hi tuhin suhmang leu hen, A dinmun tu, tulai dinmun tah chun apha poi hijongle, suhmang phat hung den nati dan hi, ahoilou jeh hi, nikhat le isuhmang thei u hi nati dan ham? Hiche hi haosa ho jouse lunggel a jong chu haosa hi umden jing ding ahi. Hiche khang kikhel le la um ding ahi tina vang chu aum poi na. Aphat duia, tuna ken kasei nom pen ta chu. Tua hi igam u hilou a, mi gam a ichen jiu a chu. Hiche haosa right chun igam u hi aphutdoh sah ahi chu. Eiho sesen tua isei u, separate administration, UT kiti ho, state kiti ho, imu teng le eiho gam hi ding a. Hiti na chun haosa pun right akikoina ding chu. Phachom jong phachom lou ding ahi kati nai. Chu haosa ho jousen akihetsa ahi ti chu. Nopna sa jong ahi chu. Ahile tua hi ivetna hile, athil umdan hi ivetna hile, jon nasei tan, igam hilouna mun a igachen jiuva chu tua min in deldoh uva igam a ihung uva haosa vaihomna noiya chu ihung u hi, Kuki len igam uva chu ihung chen u hi nati hiche chu, hiche chu adih tah ahi. Na, ahile, ipi jeh a chu mipi ho chun, thinglhang gam, haosa kivaihomna gam chu adalhah a, phaicham gam chu ana jot hidem? Nang lunggel a ipi um am? Kei lunggel hilouvin na. Ahi jong khat. Kei jong kagel a, hiche hi kana gel gel a, kana mu mu ho themkhat hin sei inge ti. Okay. Ahi, mi tamtah hin haosa khosunga cheng lou koimacha kium lou chu haosa ho khosunga hung kicheng a, haosa ho toh hung kipol a, ateng le aban teng le phai sunga hung kicheng a, le tolpipi hung kidel chu. Abang khat chun ama natoh dungjuiya, service dungjuiya chu, ama kilah to thei hoina dinga chu, ahin jot jong um a. Mi akeh khat hin, tunia haosapu toh kilungset tah a kingailu chu, maybe eiho a chu kilungnom mo thei gam, neocha khat hung um ji chu. Hiche ho teng le chun, haosapun angailutna, agam aphai lei ape, akang lei ape ho, lungset mana chu patta, patta iti uva patta, revenue kikou lut lut uva patta ibolpi ho chu. Ahin kijoh kit na, min aphoh a jongle, ipi dinga chuvang chu, hithei dang, hichun bol nate kanei kathu thu e tia, gel a, haosapu demna tah a chu, mun chom a, phai sung ham, tolpi sung ham, dal jong mi tamtah. Hiche ho tabang ikigel khel nau tamtah hin, khonung ding imu lou jiu ham, ahilou le ahung lhung ding ho ihet lou jiu ham ahi, ikibol khel jou kei u ahi tia chu ken kalah ahi. Kipa ume, ipi le, Pu Tonglen in donbut thei chan chun hin donbut in, ilungkim nau jong um intin, ilungkim lou nau jong um intin. Ahivang tuni lha ama nasei na kona ga, inem tah a iga gel thei khat u chu, haosa hi, eiho dingin identity khat ahin, haosa ana um jeh a chu gam inei u hin, hiche gam chu tunia in le jun u hin. Hiche hi aphat ahung hi teng le, asuhbeina phat hung um ding ahi. Tu tatin vang hiche chu gel pou tin ti chu ama kona hin kipa umin. Chutoh lhon chun, haosa chungchang, haosa chungchang hi jeh chun Pu Thangminlen kaga doh nom chu. Pu Thangminlen in mi tamtah in asei hi haosa system hi tun kisumang hijongle, a system pa hi reform a pha hilou ham? A reform dan chu radical reformation a iche diu ham ahilou le, leniently a reformation chu iche diu ham? Reformation khat chu umlou a le vang chun, hiche tabang dinmun hi ahi peh ahi ding ahile, iti jongle kiding jou lou ding ahi ti chu mi tamtah thudoh ahi jeh hin. Pu Thangminlen Kipgen, Kuki Inpi Sadar Hills President, chutah teng le ama tah jong haosa khat ahi jeh chun, nang lunggel ipi ham ti nahin seipeh vo. Kakipah e. Kei lunggel ti di behseh jong hipon tin. Kei lunggel jong chu hithou nan. Ahin kasei nom chu hile, athua, a topic dungjuia chu, kei jong chu speaker khat a kikoi le, haosa cha khat hi jeh a jong hinte ti jong chu kalunggel jong um thou nan. Ipi le, iga het thim masat diuva kadei khat chu hile, i upbringing jong apoh in, tua kahin sei ding, kalunggel ho ka share ding hile ipi hile, kei upbringing dungjui jong hi in tin. Haosa insung khat a hung seilen khat chun, itobang lunggel anei dem ti jong chu, mihem khat hina jeh a chu, Totally 100% si nei le, lang nei le hela ka pao di he ti chu ka sei thei poi. Na. Akhang khang a haosa khat hung hina a, insung khat a peng kahi jeh a chun, ajo teng le, ka sei khel a na gel um jong le. A point a chun nei ne leuvin lang, cross question nei bol leuvin lang, ipi themkhat ka lunggel in sei leng. Kei gel dan a tuchan gei a hi, haosa system jong hi reform um ding jong chu, kideina chu. Ahivang a hi, ipi khu reform kibol nom ham. Hiche hi themkhat superficial tah a khu i vetna hi a le chu, land holding system reform bol ding. Ahilou haosa thaneina pa hi themkhat delegate bol ding. Ti ho chu akisei nom jin. Enang di sa na kum tamtah vei a um in. Ipi hile, hiche chu hi behseh pon tin, kei gel dan a hi, haosa system pa chieftainship hi, akal lha um kasa pon, khel ding um kasa pon, tu dinmun a dingin. Haosa system hi ase kati thei pon, kati nom pon, haosa phalou tamtah vang ki um e. Haosa agam ngailu lou, akhomi ngailu lou tamtah vang ki um e. Ahin a system pa, haosa na system pa hi veleu hen. Ipu ipa chondan khandan a hin chepi pau hi, tuni chan gei a hi. Hiche lai adih poi, hiche lai a fair poi ti di ka het behseh lou chu. Langkhat a i sei le tu dinmun a hi, haosa kivaipohna kho khat na gam khat na chu equality, ahilou le equitable distribution of wealth, land, resources aum poi iti nom diu ahi in. Ahin hiche hin ken ga sei leng, ajo a themkhat nang pha pu uvin, i mentality mong mong hi eiho hi. Hectare 100 sunga gam khat neh khom ding, gam khat huh khom ding, gam khat a chen khom ding. Sanga chu 70 by 100 plot khat na chu supreme authority nei di dei te hiu chu. Hiche jeh a chu haosa khoa acheng khalou behseh hi, tulai khangthah acheng khalou um jongle, apa ham khat ana cheng ham, apu ham khat chu haosa kivaipohna acheng hi soh kei uvin. Hiche haosa system hin dalha a, phaitol a cheng tamtah i um u ahin. Koimo poi amaho jong chu. Service jeh jat jat chom chom um nante. Ahivanga i mentality mong mong u chu, gam lentah khat sunga hi, community living a chen khom sanga chu, gam neocha khat, gam beh neocha khat na, supreme authority hi di pa, i dei pau jong hi. Eiho mentality a jong um e ti jong chu, ka ga point out nom in. Chutoh kilhona chu, ajo a Kuki Chief Association lamkai Pu Tonglen in asei banga chu, haosa system pa hilouva, haosa system abolish bol di jongle ka da pon, ahilouva ahile, decorative tah in, symbolic tah in bou mang u te ti jongle ka da di pon, ahivanga chu, haosa pun asei banga chu, aphat vang hi, eiho in hiche system, haosa system khelna thei ding, government a kona protection chom khat i nei tokah seh uva vang chu, deimo lheh jongleu hen, khelna thei phat chu hilou lai ding ham ti jong chu, kei jong ka lunggel chu, lai chu kibang in, hitoh kilhona chun, tua jong hi, Kuki Inpi Manipur noija mipi khopi sem ding kiti ho program um ho jong hi, keiho lang Kangpokpi district a hung uva jong chun, haosa tamtah kikhom uvin, keiho lhang lang tui lang haosa jouse jong kikhom uvin, haosa jouse jong okay atiu ahi. Hitabang proposal chu keiho lhang sunga hung um jongle, gam tohkhom ding hihen lang, mipi khopi sem ding le ka da pouve ati soh kei uve. Hiche chun ipi vetsah ham ti ahile, haosa chun agam chu ama chang thei dinga chu a-it tuntun vang chu ahipoi. Ahin, agam pedohna ding le athaneina pedohna ding chu nama dinga phachom khat thil um thei dinga ahile vang chu akida poi ti jong chu avetsah u hidam ti jong chu kei jong katahsan in, chutoh kilhona chu gal, nam gal inei lai u toh kilhona in, hitabang tutu a jong land holding system neo neo khel u te ti jongle, haosa ho chu phate kihoupi le, ahi mon um ponte ti jong katahsan in, ahinla, eiho local and traditional system of governance, ti haosa system pa hi, tutu a ladoh ding, ahilou le khel ding, ahilou le suhneo ding kiti pa vang hi, aphat hi hung dih jep lou ding ham ti chu, opening remarks dan in chan chu gasei ta ding e, kakipah e. Tua, kipah in Pu Thangminlen, tua nan seina point khat na chun, hectare hitia chenkhom a nehkhom sang chun, plot neocha khat na supremacy tah a hinkho man ding dei jeng te ihiuve nati pa chu, kei gel in, every man is born free. Hiche Freedom pa hi deisah jal ji jo chu hi diham ti jon ka gelin. Achi langa supremacy sang chun na. Achi tabang chana chu abang, mipi na gel hi, hichi supremacy dei ja chu haosa hin, haosa system a pai nom lou e, ticket hin. Achu ta ting le, a ground reality sa imu hi, sei le im kibang hin, na sei bang chun haosa, khankho them ta. Adol ta chu haosa hi ipu pa khanga pana chu eiho kivaipohna. In chipiu, in identity ahina bana chu, ihung mitdoh nau hin. Hichi haosa lungthim po, khomi khochaga ho ding gela, protector, guardian a na pang ho chu, hichu kipapi um in, hichu chu lungmonpi um in. Ahin, tu khangchi dungjui a ivet nai le. Ichondan dungjui a jong hi thil chi talou chu. Ajeh chu mi upa chun haosat abol ding in, mi naopa chun a inchen ja haosat, gam achoh haosat a, na. Abanin, eiho society a hin haosa hi ikhan, isei ding a le, thum langa khan thei ahin. Khat hi ipi ham tia le, khantouna dungjui a chu adehset in, job card iti uvin, NREGS ahung um in. NREGS di chun, kho sem a, hichea chu NREGS a phatchomna ngaita kho sem tamtah um in. Chi chun, haosa hina pua, haosa system atulna le aloupina banga vaipo lou hung tamtan. Hichea chu abang khat hin, haosa bang khat hin alunglhai lou le, khochaga khat agep lhang chu phit jing thei. Tunin kichouvin. Na um thei lou de, ti jing thei dinmun a um jeh uva chu mi tamtah hi lungmong louvin kamun. Hiche pa hi nangin ipi nagel am? Ajon kasei tan. A system pa hi adihmona kamu lou lai hi, haosa system pa hi. Kasei banga chu haosa dihlou tamtah um e. Haosa dihlou ho chu itobang ham amaho jong chu ipi lo dam iti ahile chu. Ichondan ikhankho uva chu haosa dihlou pa chu ama jong chu a upa sating sena khat aumin. Achuteng le a upa nong asating sun sena kit khat aumin. A level, a level a hi achungthu sei ding um ahin. Achungthu sei ding ho chun adon lou ham, ahilouva le akhomi jong chun. Hiche kho achen vanga chu, khomi khat jong chu, ama jong chu sopi nei khat, upa nei khat ahin. Sating lhunna khat nei khat ahin. Ama jong chun ahaosapu against ahilouva, insung level a, phung level a, ama hop sung level a chun address, properly address bol hen lang hile. Iti haosa khat ahi mana jong chu ti chu mo cha thei dam kati e. Eiho hin addressal, redressal system, grievance redressal system jong hi inei sa pau hi. Tulai a vang chu nasei banga chun, thingnoi kikumna jong atamin, haosa thu jong hi behseh talou. Haosa anodoh nom jong le, thingnoi ja anodoh thei lou jong um da lou ahi. Kati dan chu redressal system, grievances redressal system inei sa pau jong hi adih tah a chu, ahi ding bang tah jong chu iman lou ham, ti jong chu kasei nom in, haosapu ahilou le, dihmo tah a akhomi nodoh ho, ahilouva le hitabang jong chu um da lou hin, hichu ona gunset na kasei ahipon na. A system hi inei soh kei u hin, a system pa vang aboi poi e. Iman dan pau, ilah dan pau hi dihlou dam, katina ahin. Ateng le ajo a naga pha po pa. Henge, mihem chu man is born free. Ateng le i venue chu ki expand nom chu. Hibanga chun, ka khomi khat chu ahin bol thei a, ahin chen doh thei a, phai a in nei nge, Kangpokpi in nei nge, Dimapur in kisa nge, atia kichao doh nom jong le, gam haosa ja da. Kikham lou chu. I khomi khat kichon doh nom jong le kikham lou chu. Mo a, acheng nom tenten chu, nodoh na thei vang chu tha kinei e, ti tau te. Kasei nom na khat chu ipi ham ti ahile. Hitabang, tua chu isei uva ahile, haosan adei dei phat in einodoh thei jin, hijeh chun chia jong hi lungmon na khat chu avat ji e, inchen sem nom, kisem tup nom na khat jong chu, lhahsam na khat aum ji e, iti u ahin. Ahile hitabang system umlouna, inei pou le kichoh jing theina, for example, Delhi ti tau te. Delhi muna kho ai tia sum nanei le gam nakichoh thei, nachen thei hi. Ipi dinga tuni chan geiya kichoh thei lou ham? Ipi dinga tuni chan geiya Delhi a system la um pon, ichen thei lou ham? I chu. Gam man khu jat jen hi chu, ijo lou piu chu. Ahile langkhat a isei dinga chu, ipu ipa khanga kona, tu khang vela, ihung kidodoh masang sese uva chu, free a cheng hiu chu. Haosapu jong chun langkhat a chu, agam chu, sum le pai ana chohdoh lou vanga chu, tha le jung a pan alah ham, gal ana sat ham, mi toh ana kidou ham, mi adeldoh a gam alu ham, themkhat um teitei ahi. For example, mi khodang a vang kahepon. Keiho khu katua kachen nau Tujang Vaichong khu lut dan thusim khat a sei leng. Athusim umdan a hi, Masanga chu, Tujang Vaichong tua kachen nau khomun kalut masang uva chu, kakhomi nu chu umna mun choma kana um uvin. Tutua sei dinga Gella kitin. Hilai a kona khu Tujang Vaichong khu a kichon lut nom uva khu ipi ana ti am ti a le. Hilai gamsung khu koimacha haosa dang hihen lang midang hijongle ana lut ngam lou. Ipi jeh ham ti a le humpi langa, chuteng le bol khat um intin thilha langa e. Ahile kapu Tehse chun 1890s lang thu ahitan. Ama hi gagam lenga, hiche humpi chu ahin thadoh phat na chu, gakap lih phat na chu, akhomi themkhat chun ajui ngap chana hilai a chu, kho ana sem u chu. Ateng le, khomi chu adei dei dan lai a chenga, hiche haosapu chu, hiche bol lai, bol umna lai tah, thilha lana lai tah a chu, in akisa a. Tuni chan geiya ka in mun khu, hilai a chu umna lai. Hitabanga chu, amaho jong chun, haosa ho jong chun thil chu free a kimu behseh ahipon. Ana lamdoh khat pa chu, gam chuti ana lamdoh pau chu, amaho jong tulai pao a sei dinga, isum ipai a gam khat kichoh a Supreme Authority nei tabanga chu, haosapu jong chun, athisan a ana lamdoh a gam khat chu, ana toupha na a chu, kathu chu che hen, ati di mong ham ti jong chu kalah in. Hia chu hiche hi, broader perspective a ivet na ahile, monetary transaction a, igam chunga thuneina toh, khangche dol dungjuiya masang khanglai a, thisan naisan a gam kilamdoh chu thakhat ahin. Hichea chu ownership pa chu thakhat ahin. Mo eiho a iphatnau pa chu, suma kichohdoh sanga phatna pa chu ipi ham ti ahile, hiche chu ikilamdoh sa gam ahi vanga chu, khomi kilungsetna, isopi kilungsetna kingailu a, free a khang khanga kicheng ahi. Hiche perspective khat jong chu kaga present nom jeh a chu, themkhat kaga seisao hintin. Ipi hile, argument pa hi, tuni chan geiya kei jong hitabang hi, hiche topic nga hi, loi le paite toh jong, informally tah kihouna kinelna tamtah jong aumin, tuni chan geiya both sides kavetna ahile, adihmo um kasapoi. Haosa system hi khel ute, khel nom ume ti jong dihmo kasapon, kasei ma banga chu aphat hilou lai dam ti vang chu kei jong kadinpi ahin, ahin, reformation angaicha mong mong e, tina pa vang chu kei vang chun, kasei banga chu when we have something, some other form of protection other than chieftainship to guarantee our ownership of the land. Hiche phat aum tokah sea vang chu, hichomkhat hi hahsa lheh jong ikhongai ta diuva, tua separate administration idel pau ho tabang hi muna khat toh hin nei uva ahile chu, next chapter a chu, koima haosa jong hiche khel ding dan ho hi ada ding behseh umpon ti ti chu katahsan jong kahin phongdoh kit in ahi. Kipa ume Pu Thangminlen, hiche selin, nin seipeh uvin. Alungkim lou jong chu um nante na, ipi hile kihoulimna ahin, khanin a viewpoint api hin, ama mong mong chu adih mong mong tina umpon. Chutah tengle, adih mong mong tina umpon hi. Ikihoulimnau hin, lunggel seikhomnau hin, viewer hon jong themkhat hethem utin. Tuin, Doctor Sasang, kadoh nom chu, how relevant is chieftaincy in the present context, especially in a democratic form of society? Tu India, bang khat in sei chu Kukite hi democratic country a icheng uvin, ahivangin eiho hi democracy mulou laite ihiuve. Ajeh chu haosa noiya hin dictatorial form of administration noiya um hijeh uvin democracy experience neiloute ihiuve ti hi mi tamtah lunggel ahin. Hichea chu, hiche present context a hi, how do you see this chieftaincy relevance to the present society? Pu Sasang. Aw, kija thei da. Akija e. Ai. Kipa, okay. I Pu in. Ajit kavei a haosa len cheh ni atou le. Kiphat lam na na dim. Haosa chungchang thu chu haosa lentah ni inei jiuvin tuni lhah phat nailou va. Alang chu amani ahin sei hon chu ihet thei tah diuvin kagingmo in. Chea chu haosapa chu isei diuva ahile sao uvin tin. Haosa themkhat phatlou jeh a chu ti taute. Anop nop a mi dalmang thei a, gam alahpeh thei a, akang lei, ipi lei, agap lhang asat tanpeh thei jeh a chu haosa suhmang ding thu hi hung doh hi ding, hile kilom kasa. Haosa themkhat jeh a chu haosa system chu suhmang uva ahile, avel a thagel phat diu deisah um. Chutobang mama chu haosa themkhat aphat jeh a chu Haosa i umdan sah kit diu ahi jongle, avel a thah gel kit diuvin kadei. Themkhat phatmo jeh a suhmang ding, themkhat phat jeh a umsah ding iti uva le, a system chu ihet nailou tina ahi. Eiho emotion in drive ibol u tina hi nanai in. Phat le phatlou jeh hilouvin, dan le mol chunga hi iti ikiven jou diu ham? Dan le mol in ipi asei ham? Ihaosat u chu abul abal iti nom am? Tu khanga constitution provision toh phat khat laiya haosa ana um lai pa chu, alu le amei ihet kah lou jeh uva hi alaiya hi ikivei dan u. Alaiya ikivei dan jeh uva chu haosa phalou he ho chun haosa suhmang ding adei u. Haosa phatna he ho chun haosa adinpi kit u. Hiche teni chu kitat tua, ahoi poi um dan u hi. Aluchang toh amei imat to lou jeh uva chu. Kum chabi 15 vel a chu, 14 vel a chu Europe ma jong tua itu ho tobang hi ana tu. Enclosure movement ana um a. Ama ama bong e, kelcha e, ana vah ho sese chu, aneh diu hampa lei hung kichu pan. Chua pat a chu, agancha teu aneh di sese chu, fencing ana gat pan. Hiche a pat a hi, hiche khum a pat a, khuche khum tah a khung. Asunga hampa sese kei bong in neh thei ding, koima cha bong lut thei talou ding ta hi enclosure movement hung kipan pan ahi. Hiche hung kipat dungjui a chu private property sense of ownership chu la chu hung kipan pei pei kit ahi. Hitabang hijeh a chu eihon tulai a haosa gam a chen sanga pata len a chen ding ti pa chu mi jouse in ipi ham haosa system adei lou jeh a hung potdoh bouseh reason chu ahipoi. Mihem nature mong mong ahin hiche chu. Koima cha chu, koima cha noiya um nom lou ahi. Eiho kiu kiu hilou, vannoi leiset mihem jouse, koima cha chu, koima cha noiya um nom lou ahi. Chua chu haosa asetna bouseh ihetna, ihet man a chu haosa suhmang ding iti le thah gel kit ngai kasa. Haosa themkhat akitah a, aphat jeh a, khomite alungset ahepi them jeh a chu, haosa chu aphai tai, tuti dinpi kit uva hijongle, tu khang toh hin constitution in i protect jou diu na. Ajeh chu i constitution uva hi republic jeh u ahi. Republic sunga chu mi khat changval thaneina um thei lou ahi. Chu um thei lou hijeh a chu State Reorganization Act ana kipass ahi. Leng jouse bon ana kisumang ahi. Leng 500 val chu ana kisumang ahi. Tuna hiche Act pa chu kisumang ta le eiho dinga hi ipi dinga haosa um thei thei nanai. Mi khat in khosung khat a thanei thei nanai ham tile, eiho Article 371 C in thinglhang mite tribal protection apeh jeh a chu ichondan u, ikhandan pau chu itohkhah pi lou meimei u bou chu. Hiche khat chu hijeh a chu haosa hi kei deidan le geldan chu hile, ahi ding banga chia hile, aboina imacha umpon. Pu Sasang, chia chun hung lut leng na. Anjo chun Pu Tonglet in, haosa inei jeh uva chu gam inei uva, min indal doh uva chu igam a hung lut e tin. Haosa inei jeh uva chu gam, igam u chu protect hiam, constitution jeh a chu protect hiam chu pa hi, seichen leu hen mipi jong hi, ipi ham lungna vahna khat um inte na. Haosa in gam anei hi ipin avetsah thei pen de, ipin a proof de, proof in bol in kiti le ipi abol de. Question number 1 hi. Kapa in ana neina gam ama haosatna a chu kei haosa kahi tu khang ahi. Kapa chun iti haosatna tu ham. Government a pat na khasna nasun jeh a chu ham. Patta lekha nei jeh a ham. British ten ana pe jeh a chu ham. Hiche ho chun a proof thei pen dinga kaginmo. Ele hiche ho lekha chu veleu chun, hoimacha hi ownership rights koimacha pelou hi. Haosa hoimacha koimacha ownership right pelou hi. Chuchu ivet tu chan ahile ownership toh possession kihetna ihet lou. Possess kiti achom um hin, ownership achom um kit ahi. Chua chu whoever possess chu ownership rights chang thei ahi. Ele British khang a ana kipe lekha pa chun, hichepa chu ownership rights apelou ahi. Itahsan lou uva le lekha jong nikhat le thah vet kit thei u ahi. Ele chuche khang lai a ana pe ho chu Pu Thangminlen in asei banga chu, ana galhang jeh ham. Ahilouleh, ipi ham khat, mi kangten ana deichat uva, amu jou lou khat chu eiho Kukite chu mi hangsan ahi jeh uva chu, ana lo khah u le, ana lah khah u le, chu tabang jeh a chu kipa thilpeh tabang ana kipe hi. Chua chu hiche man a chu ownership claim kibol thei lou. Ahile claim kibol thei lou ownership chu ipi ti chepi piu ham tile, ajou a in sei bou nga chu 371C in thinglhang gam protect jeh a chu eiho customary practices ho chu itoh khah pi lou hi bou chu. Haosa um jeh a gam bit hilou chu me. Tun 371 khu abrogate hung kibol tah tah, haosa chu chamlou a mang di chu. Mang hih jongle agam um thei talou di chu. Chu ho tobang ho hi i hetthem masat uva, i chung uva, ipi ham khat hung kitahpi khah masang uva hi, eiho le eiho joh hin i kithah gel phat uva, i kisemtuh diu hi ka deisah. Kisemtuhna dinga hi thil dang poimo um poi. Land distribution i thah bol uva le, ijakai pha hi jing. Haosa setna umlou hi. Haosa setna umlou hin, ijou a Pu Ejang in sei banga chu, ipi MNREGS ho, job card ho, ipi ho, culvert semna ding, Sintex muna ding, pipe muna ding, pipe long muna ding, ti ho hung tam phat na hi, haosa hi hung tam a, amin in pot talou. Phat khat lai i haosa u, eihon i pu pa chondan a, i traditional chieftainship pau chu pot jou talou. Tulai khang a phailei kichoh a haosa ho sese chu, chu tobang ho chu hung tam ahi. Chu chu haosa hilou beh ahi. Anyone can become chief chu tulai khang a i chondan ahi. I pu pa chondan a chu anyone can become chief hilou, hinai sai lou chu. Upa naopa ta chu ahin chon, ahin chon a, agam sung mama chu ita chu khu kisem hi a. Tulai khang a chu sum nei pa chu chief hi jing. Itobang dinga chu eiho haosa system nom lou. Ahile eiho haosa system chu eiho bouseh in i nei jong hi dih lou chu. Chang chu very big mistake khat eihon i lungthim uva i chin jing keu hi. Eiho bouseh vannoi leiset a haosa nei hiuvin chi kisumang thei ponte tia pang loi tamtah um chu. Eiho bouseh in chieftainship i nei u hilou chu. South East Asia khu phat khat lai chu chieftainship ngan beh in kivaipoh bou chu. Ga min pha bei lam pen a chu. Vannoi leiset hi alum ahi lam jong koiman het lou. Apheng ahi na tiu chu. Flat. Ahile Magellan in, Ferdinand Magellan in, jahaz ahin bodoh Europe a pat a ahin vel, ahin vel le South East Asia ahin phah a khu Mactan kiti holoi chun ahaosapu ve ana thao. Chea pat a chu Magellan chu thia anoi a pa chun Elcano ti ama chun jahaz chu apui lunga Europe ganung lhun pat a chu leiset chung hi i kipatdohna pat in, ipi ham, ahung kinunglhun thei bouve ti hi leiset hi alum ahi ti ahung kihe chu. Ana that pa chu haosa ho mama chu. Chutobang mama chu Burma a jong haosa um chu, Myanmar a. 1861 vel a chu alengpau, Thibaw Mindon kiti ho khang a chu, chi haosat hi abang le, i suhmang gang louva, mipi thahatna joh i pe louva le, sap kangte hung tauvin, i gam u lahpeh diu ahi tai, abang le na suhmang jiu. Lengpa Thibaw khang lai le, lengpa Mindon khang lai ahi. Mindon hi anaopa jo hin, te anaopa jo hin, sap kangte ahung lut thei lou chu het phat na, ijou le ka thaneina mang pei inte tai, haosa sese hi, atha umsah kit chu. Hitobang a chu, eiho bouseh i haosa nei hi kilou vin, tin South East Asia hung tamtah ana umsah ahi. Mizo ten ana nei uvin, Mizo ten asumang uvin. Khonung in akisih uve ti loi jong akijai. Tun amaho kisih le kisih lou pa chu thil chom ahin, haosa amaho jong haosa na kivaipoh uve. Eiho jong tun haosa na kivaipoh uve. Haosa system pa hi i suh dih ahile, i pu i pa chondan jong mang lou a umdan thei. Ahin iti suh dih ham tile kasei banga chu land distribution thah bol ngai. Haosa pan agam aman a exclusive tah a abol pa hi dihlou hi. Tun mipi khopi itiuvin. Mipi khopi chu indirect meaning a chu haosa akidei poi tina hi chu. Haosa suhmang ding, mipi thahatna pe ding ti chu. Khutia le chun, mipi haosa inpi a pat na chu hung kisemdoh Kuki Inpi nei u hilou ham. Ei le ei kitato diu dinmun ham chu. Haosa inpi jouse kisemdoh jou pia chu Kuki Inpi hung potdoh. Hiche meaning a chu behind the foundation chu chu hung hi. Atua hiche mama chun mipi khopi sem diu va hile. Ningkum hitam in nampi conclave a jong kasei. Aphat vat ahi, dihlou lai hi. Achabi jong dihlou hi. Tua mipi khopi sem uva ahile koi hung cheng ding ham. Tamjo galjam hi phaitol mi chu. 90% tabang hi phaitol mi hung jamdoh hi chu. Aban le foothills a periphery lah ho sese tu hin jam hi chu. Tua mipi khopi sem uva ahile chun, acheng ding sese hi periphery lah a nung ho sese chu cheng diu chu. Phaitol a ho mi a Delhi, Bombay, Kolkata, Guwahati lhung gam tau. Ahile mipi khopi sem ding pau chu lhou ding hinam. Gal hung thip le, Abep bep mung kit diu ham. Big chances um chu chu. Ajeh chu chutabang same idea chu Tangkhul te toh ini kisat jou uva chu thingnoi ho in. Ipi ham, grouping ini bol uva, kho tampi ini chen khom sah u chu. Gal ol ol a hung thip thip le mipi ho jong i kal a lou bep bep ma hung potdoh kit chu. Chea chu chabi hi dih poi, chabi hi through legally a kihettoh ngai e kati. Dan dungjui a kihettoh ngai hin. Hiche dan a kihettoh na dinga chu either 371C strengthen i bol uva, chua hi provision hetlut diu ham khat. Ani channa chu Manipur State Assembly ka thei poi, ahilou le Lok Sabha ka thei poi, chea chu land law khat thinglhang a ding mong mong a exclusively land law khat pass bol sah jou diu. Chuchu um thei a le chun, i hausat system jong um den ding, mipi khopi iti pau idea jong chu accommodate abol thotho ding, koima cha jong exclusive ma thaneina um chom lou ding. Mi jouse, ipi ham, kihol tah i um thei diu, kingailu tah i um thei diu. Tua chu ijat na khankho nunkho thotho i sei sei vang uva chu hithei lou chu, kei koma power um jeh chu, ka khomi te sese chu, ka lung atoh lou ni le chun ka koma power um jeh chu misuse ka bol thei chu. Chutobang ho jouse chu abon a suh semtohna dinga chu land distribution hi chabi chu. Hi land distribution chu ahung kipan dem tile through by law ahung kipat ngai chu. By law ahung kipat ngai chung ahung kitah khum masang chun eiho joh hin gel phau tin, haosa system ipi ti um am, land system iti um am, ti paten ve phau tin, kihetto te ti hi. Ahi tia pat a ka lhangsap jing ahi a. Abangin haosa system deilou dan a isei u. Abangin haosa system tosot dan a isei u hin. Haosa system hi ka dei jin, ahivangin i kivaipoh dan u, chi land distribution pa hi adih lou ahile, dictator pa chu hung potdoh ding. Chi dictator hung potdoh chu 371C abrogate kibol le kichai pei pei jing. Haosa mang pei jing ding. Ajeh chu constitution va republic jao hi. Republic sunga chu mi khat changval thahatna thaneina um thei lou hi. Ichan chun sei pat ta ding kati na. Kipa me, tu chun a ki chu akhen khan kamun. A system chu Mahatma Gandhi in Christian ho na tahsan u hi ka dei in, ami ho ka dei poi ti tabang khat jong hi. Achea chu a system pa chu ase hi pon, amangkhel pa jeh a chu ase hin, ani na in, ijat in ipi sei jong leu hen, haosa hi chonna khat pa chu chi chu mang thei lou hin, ahivangin gam leiset chungchang a i kihop dan pau hi i suhdih masang se uva chu, iti jong le, khopi hen lang ipi jong le i si bol pau chu thou thei lou ding ati chu Doctor Sangsang in asei hi. Kipa min. Ahile, abanin, anjo chun Pu Thangminlen in haosa system hi asetna kamu nai poi tuchan hin atin. Khochaga ham ahilou le, khomi ham khat chun asei hile, mi tamtah chun, langkhat a chu aha nil ngam lou ding. Ama, langkhat a mi tamtah lah dan chu ama haosa cha khat hung kibot, a brought up dan hiche jeh chu, hiche power and function chu alha nom lou hinte tia, agel jong i dim diu hin. Ahile aman sei chu, grievance redressal system pa hi, hiche hi, phatah um thei nang le khosunga jong hi, kivaipohna hi, isuh thei ding hi, ati khat jong umin. Ahile, hiche grievance redressal system hi, koin avetsui ding ham? Who is going to monitor the grievances redressal system? Langkhat a chun, Kuki Chief Association umin, Kuki Inpi umin. Hiche grievance redressal system a hi, Kuki Inpi toh Kuki Chief Association ipi role anei em, hiche pa hi nangnin, amasapen in Pu Thangminlen in sei tin, chutah tin Pu Tonglen in sei le kipa min te. Ken kasei chu ahile, Kuki Chief Association hinte jong kati pon, Kuki Inpi Manipur jong hi ngai pon. I neisa pau khat um ahi chu. I mangcha pouve kati nom ahi boi. Tia khat banga, Haokip le Kipgen, sot tah upat kichu chu. Iti hung kisei to am. Haokip bulpi pan, Kipgen bulpi pa koma sating kasei le. Resolve hita chu. Hitabanga chu mi upa hi, mi upa kivaipohna a haosa system i nei u hi a. I khankho, i cultural tradition u hi, u si hi, mi upa hina a ki revolve soh kei ahi jeh a chu. Mi upa neilou koimacha i um pouve. I grievance i upa u koma lhut u hitin, i upa u lhutna dildol lhut intin, hitia chu a level, a level i nei ji uva chun. For example, kei insung thu in ga kasei le, ka kho uva khu, phung le chang dang jouse kikimsena kachen u hi. Ka kho uva chu, kom khat ka kho mi khat chunga chun, amaho gel dan a chu lam dih louvin, achunga gotna khat ka pe tai. Alunglhai louva ahile, Kipgen sunga jong chu koi hi vam, a upa teu kama chu thu alhut na ahile. Hiche te a chun, keiho chu songlou te kahiuvin, keiho kama thu alhut uva ahile, mi upa ni keiho teng le chu keiho mona umlou ahi. Ijam tia chu level a chu kichai kit louva ahile chu, Kipgen chu che kahi jeh uva chu ka bulpi pa koma ka kihe diu ta chu la. Hiti chu um ahin, phung dang toh hi a le, for example, ka kho uva chu, Guite jong umin, Vaiphei jong umin, dang dang jong umin. Hiche loi toh chu, case khat kinei tai. Amaho nang a phung upa u khut na chu alhut uva ahile, Kipgen bulpi pa toh seikhom jong le hithei. Ahilou keiho insung level a bulpi khat hina kasei jong le hithei. Hiche redressal system pa inei sa u ahin, ahivanga hiche ijui lou u, ikisonpi lou u ham, ichepi lou pau hi. Sotna sot hita chu. Tua hi thingnoi jouse jong khat hihen iti uve, idei soh kei uve. Ahile thingnoi a chu, thingnoi ho chun, for example, Mister A B individual kihi soh kei hin, upa kinei soh kei hin, isa ting sen kinei soh kei hin, i upa sei ngai soh kei leu hen. Hiche kal a chu grievance redressal system chu, hoi jo hoi a la diu ham kati e. System umsa hin imangcha pouve. Tina chu kaga sei thu e bouve. Adang jop be ding sei be la sei kit ute. Okay. Okay, hichu a process a chi ding dol ta chu i chon dan u khat chu ahin kipa min na. Nan sei chu. Ahile, tunin na khosunga chun kei chu khochaga khat kahi tai. Phung dang chang dang kahi. Nang haosatna noiya chu, kei chunga chun thil khat dan khat in khou ta nan tangin. Ahilou kei ham khat chu, ipi ham khat chu kabol kha ji chun dan nan tangin. Hichea chun haosa within that system chu khosunga chu settle louva, upat, naopat thua chu hung chia le chun, haosa khat chun, kei khochaga nin ipi ja, hiche issue hi kholang chan gei na ka chu nam chi kei noi chi na tia, ala thei ding chan chung lou. Lana ve ato. Ala dungjuia chun, hiche, koima nu pau kaman thu na kalhun in, kei khosunga thu ahin, atia, seina ve ta, lana ve ta. Ateng le, khomi jong chu, for example, nang hi tai, ni kidel doh ta chu. Ahivanga hicha chu thu thip lou di chu. Kei chu ka haosat mana chu, ka chunga chu thu hung che di lou pi chu. Nangin nang na lhutna mun a chu, a thu chu hung chal ding, kei jong chu ei phoh thei khat chu, ka chunga hung um kit thotho chu. Hung lhung thotho di kati hi. Redressal system chu umsa e kati. Ole ka sei khel a he Pu Tonglet nangin, nang han jep. Pu Tonglet nin, i toh kisai a chu ipi na sei nom um am? Hello. Pu Tonglet nin sei a chu, bon sei a chu. Ai lo, sei lo. Mute bol ute, mute bol ute. Kijai lou ham? Akijai, akijai. Adang ho, apao lou ho, participant hi ho, angai ho, lungset tah in. Mi ni nei koi pi vo. Ahilou le host hon, adang sese chu mi ni nei hin koi vo. Pu Thangminlen in ahin sei chu, chuban chu dang khat cha ka ha be nam chu. Eiho in i kivaipo hi haosa ho in dictator power achoi, achoi i tiu a. Athei nom lou ahin, asei. Ahivanga chu, athei nom tah tah ho le, dan hol ho le, apha bol ho chu. Gucha ho le, mijong ho chun police a kichai a, amu a jam chu. Haosa kivaipona, ahilou khosung kivaipona, theida ho chu, apha mong mong ve amaho hi, dan dihtah jui ahi tia asei thei ding behseh chu, atamjo umlou dan ti. Khosung kivaipona jong chu haosa pu chu abon jing a, aman dictator power achoi, adei dei bol e ti vang a chu hilou chu la. Haosa pu chunga thusei thei jong chu ta, Pu Thangminlen in asei banga chu. Phung sung kiloikhomna, phung upa ho. Asei thei ding um a. Achu ho jouse pha masanga chu ken kasei nom a chu. Khosunga jong hi haosa pun sem pachong anei na bana hi. Adang sese hi khosunga hi election hilou a. Phung khai haosa kitia chom khat kila kina mo se hi chu committee hi ve chu. Hia chu tunia phung chom khat chu boina khat anei a le ama phung chu haosa apang. Aman asei chu, aman a, ana setna sangtah a haosa pu kamchanga asei sanga chu, ama phung sunga haosa member a pangpa chun asei le ama le ngang dau jep ti chu. Inei soh kei uva, tulai hi asei jouse thim uva. Langkhat a sei dinga chu thilpha bol ho hin imacha sei behseh lou. Adon lou lou a kichem a, haosa ho, upa ho kihou a, ama hi dan dihlou hita, agap gam ho. Ahile aphalou lou bol ho khun, haosa adem lou ham tia hi ken. Kavetna le alhangpi a tamjo se kotobang chu um ham tia. Seinom pen vang chu ahile. Boncha keiva hi thakhat ihiuvin, haosa jong upa jong. Haosapu jong amo le achonmona dungjuiya, achung thu sei ding um ahi, achung thu chu, hitia chu aban ban a kilut te ihiuve ti chu, ikivaipohna uvin. Mi tamtah in haosa khat athei nom lou jeh chun, kei vang bazar a cheng nge atin. Bazar a kache ang chun, bazar sunga chu, society khat um kit na, election kibol kit na, chule chu haosa khat mama um kit chu. Haosa ho ahile, thinglhang haosa ho sese mi agap thei a, agap gap jeng uva bazar a cheng ho haosa ho hin, imacha sei ding anei lou ham iti le haosa bazar a cheng haosa kilengdoh ho, aphat dungjuiya kilengdoh ho hi, aniseh le mi kigap kit e chu, mi agap jo kit u chu. Thil phalou chu hilai mun a chu tamjo ahi chu. Hiche na vetsah chu, aphalou bol jo hin itam uva, asei se ding jo hi, itam u ham. Ta, Pu Thangminlen in asei banga chu, mi khat chu amin mu a le, aman aphungbol haosa upa koma lut le, aphungbol upa ho chun, ama haosa koma lut le, ama chung thu jong chu, asei ding mi um e ti chu, ei jong kinom, mi jong kinom a, hiche chu ikivaipoh hi, aphai iti uva la, tuchan geiya chu ina chepi u jong ahin, tuchan geiya vang ken, asen kamu poi. Pu Tonglet, bazar sunga cheng lutna, bazar committee, hoilai hile chun bazar committee hen lang, bazar board chu aumin. Chutoh haosa nante kah chu kei, ipi chu kah lah chun, themkhat hin kisei be le. Hoilai hile, dan sukeh chu, dan dungjuiya chu, ama chunga chu case kiten ding ahi, haosa noi hen lang, bazar board hen lang, ahilou le city hijong le, chuchu hoilai muna chu dan kiti chu umin, koi hile dan palkeh chu, dan dungjuiya chu kitham ding mong ahi, chuchu khat ahi nai, ahin, chukah lah hin, isuhmil lou diu khat chu, haosa hi suhmong ding ahi, ahilou le haosa kivaipohna hi, ikhel diu ahi tia hin ha sei hi, tua nangin, ipi a khosunga man thei lou, khosunga mi toh kitoh lou ti ho, nan sei jong chu, khat jong chu um nante hivangin ken kamu dan a hi, lekha gasim sang, exposure gamu jep ho. Mi kivaipohna ipi ti am, ahilou le, gamdang ho kivaipohna khu ipi jeh a khangtou ham ti ho, hin mu ho hin. Hiche hi toh eiho kivaipohna hi ahin compare uva, chutah teng le chun, hiche jeh a jong hi eiho hichan a hi kikhangtou lou hinte ti, ahin mudoh jiu a jong chu amaho hin, haosa system pa hi, khel thei ham. Suhmong ding vang chu alhangpin koimacha chun asei deh pon. Ikhel thei ham ti pa hi alhangpia miho sei hin. Chea chu, bazar board hi teng le chuchu democratically a elected ahin. Mipi in ama chu tukum chu eipoh pe no tia chu kikilheng na hita chu hung um hin. Haosa system hi ti teng le, hi, ipi ham, hereditary tiuvin English a chun. Nang chu haosa nahin abana chu kei kahi thei lou chu. Nachapa chu hung hi teitei ding. Na hiche akhang khang a chu chi khat nei jeh a chu. Hichepa chu le system pa chu hin. Ahin, bazar board a chu dan kasuhkeh le dan dungjuiya chu eigapna diu hen lang kachunga chu thu tanna diu jong um nante. Hijongle, na in, kagap lhang kiphit ngai lou chu, bazar a chu na, bazar board hi teng le chun. Kasukhelna chu, ichan ham khat na chu aga let le vang chun thil chom hi. Hiche teni kikah vang chun, hiche chu ga lheh khan jep mate ti chu kaga deisah e. Chutah teng le, tua Doctor Sasang in asei bang chun, igam u hi constitutional protection under 371C noiya hi venbitna imu jiu hi bit ahin. Eiho haosa kahi, kei gam neipa kahi ti jeh a hi bit ahipoi ti jong chu aman ahin seiyin. Hiche a hi nangin ipi ti nadonbut nom am? Chang chu aman asei jong chu adih chu. Adih dang khat a sei a nang nasei jong chu. Lekha them tamtah ho in mun chom chom a gamu uva, khosunga che ho chu che thei lou ham ti jong chu. Mun chom tamtah jong um nave ta, tamjo a vang chu, 50-50 tabang in kihom a nang le, akeh khat vang a chu, hiche chu umlouna um kit chu na. Tabang umlouna jong chu um a, ta haosa kiti le, committee kiti a kilhengdoh ho, kikah themkhat nasei jong chu themkhat hin sei kei. Ta chu, a committee ho chu, Aphat dungjuia chu kum 3 ham, kum 4 ham, kum 5 ham sunga chu haosa kilheng a, akichai le aphat le kilheng kit, aphat lou le mipin adei lou le kilheng lou a. Haosapu kiti ho chu ahile, ga tekah thei louna khat um chu. Haosapu kiti chu le aneipa hi ana. Aman agam chu anei hi a. Agam aneisa aman. Aja, Pu Thangminlen asei banga chu, athah um soh ana la ham, ahilou le achihna themna jeh ana la ham, sum le pai a asotna jeh ham, kho khat hin sema sum ijat hung lut ham, lampi lamlha khomol hin semna sum ijat, hiche jouse a thinlung hin toh ho. Hiche a, kei sotna sei le, ka ling lei a, ka lung lei a, ka do a, ka lam he ti chu. Ahinkho jouse chu, chua chu aphal a, chu hin bol a, hiche hin dem teitei ho jong chu, themkhat a sei dinga thilpha gel behseh vang chu hilou ding chu. Ama jong chu alunggel khat aum pa chu hetpi ngai. Hetpi ti ngai le, ken tulai tah hi, khat le ni vang chan um khan tina, gap lhen kilham a kinodoh kiti hi, tulai ka ngai, ken ka hetlou chu, um in jong um pon ti tam kati. Kon nam phui nan koima cha nodoh ponte. Ama vang chu, hoiche lai mun a um lou le, aphalou chu, min anodoh thotho ding ti vang chu, um jeng lou da. Ahile, tu chun na, ipi le, na sei tai, dih e, na sum na pai, na tha na jung, na lam gam ahi, adih e. Achuti le, tu dinmun toh hin, ga sumat leu hen. Haosa chu, khocha gam lou le haosa thei lou hi. Hiche tabang banga chu tua hin, i gam u hi, haosa tamtah, gam tamtah hi an dalha tan, ahung jamdoh tauvin, mipi toh hung jamdoh tauve. Ahile hiche gam chu, ama chun ken ka tha ka jung, ka sum ka pai a ka lam hin, kei gam ahi ti jeh a chu, hiche gam chu ahuh ding le, hiche gam ga lelu ding kit ding hi mi akingapcha lou tamtah chu. Hiche dinmun a hi, ahile, hichea i dinpi nau, hiche ka gam, ka tha ka jung, ka lung ka tha, ka sum ka pai, ka choh hi, kei gam hi, i ti teitei nalai diu ham. Ahilou le, agam chu, joh a Doctor Sasang in, agam land distribution chu semtoh utin, haosan jong, ama gam kinei tin, khomin jong, hiche gam chu, hiche lai chang hi kei a ahi ti pa chu, hiche kihop toh chat chat na chu um hen lang hile, i gam u i lo kit thei diu vem. Achuti lou a chu, haosa chun achangseh a chu tua i dalhah sau gam khu aga huh thei kit lou jeh a chu, mipi ngai hi jeh a chu, chea chu, hiche dinmun a hi, haosa ipi ti na gel vang. Pu Thangminlen in jong hin sei in lang, chule Pu Thanglet in jong.